Ayo. Tenang dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi teman-teman, kita sudah di depan gedung Aiman MB yang ada di Polres Batik. Jadi kita di sini mau saksikan bagaimana Ambo Nai ya, karena di Ambo Nai sudah sampai di Polres Batik, ada sekitar berapa orang? Lima orang, Bang? Lima orang. Lima orang. Lima orang. Jadi Rustang, Kadu. Siapa? Rustang, Ambo Nai, Mala. Siapa lagi? Pak Imang. Pak Imang. Anu, Bos Pirang. Bos Pirang. Iya. Rustang. Rustang. Jadi, teman-teman, kita juga penasaran, jadi kalian lihat bagaimana fans Ambo Nai di sini. Situasinya seperti ini, teman-teman. Sebagian sudah berada di dalam dan sebagian juga masih di luar. Ya, lagi menikmati makanan yang ada di sini, teman-teman, ya. Jadi ikuti terus videonya, semuanya jangan lupa tekan tombol subscribe, ya. Yuk, let's go. Belum ka perkenalkan diri nih. Ada yang kenal saya? Oh, kamu apa ini sih? Jadi ini sih itu masa menonton kita lena boleh na berarti sih ke pakai guna. Iya. Sape gande kaluku tattumpu di Betata. Sapo, iya Ecan, sutradarana Timur Kota. Ya, alhamdulillah satu kebanggaan bisa melihat semua saudara-saudara Sapo Bugisku yang ada di sebelah ini. Dan kami juga baru saja setelah viral, banyak komentar di YouTube bahwa betul-betul Bugis itu perantau. Ternyata di Kalimantan sini kebanyakan orang Bugis. Masalah nasi di sini ini luar biasa. Iya. Weh, cantik bro, makkeduttingnya. Program mantap tuh. Tanya ini, tanya ini, Pak. Ini, Pak, ini ya, bergimana, Pak, deh. Tanya wajib. Arah tu monrong ini. Iya. Ingelo kita tampil. Ya, tergantung kendiku. Tapi anu, anu. Iya. Jolo, jolo, jolo. Ambo, tabe. Ambo Nai lo, iya, Ambo Nai. Oke. Ambo Nai, mage. Digaga Ambo Nai, digaga. Nasaba pesawat di Balikpapan, kan transit pesawat, tak mabelle tanya Ambo Nai, ye. Aja teman-teman. Anu, anu. Kalau biasa begitu Ambo Nai. Ambo Nai, penyaingna. Penyaing to kaya, bre. Enggak sih. Tanya. Ya kita tanya Ambo Nai. Iya. Ko memang ai ko Ambo Nai. Aga istilahna Ambo Nai bisa? Aga. Udah ko istilahna Ambo Nai. Jadi, Pak. Depa, depa puas, depa. Aga pi istilahna, iya missengngi ko memang iko Ambo Nai. Au, iya, Be. Hah? Likino. Oh, makanya betul. Tapi masalahnya mau di panitia ko. Jadi dia ketua panitia, iya. Iya, Kak. Macam tongkat acting. Ah, coba acting mabona seng lo wita Ambo Nai. Ko memang iko Ambo Nai, mappakoga Ambo Nai mabo. Ya. Iya, sebagai makmum, kondisi ku pada bola mabok. Iya. Utara juga pada ide. Iya. Ini. Malah, itu dulu ya. Oke. Oh, mama. Oh, mama. Aku pintunya dong. Ambo pulang ini, Mama. Kalau tidak, ambo ini. Malae buka pintuna dong. Ini si kumpulna na cikke ulu. Si mabok-mabok bawa jemammu. Adde makanya boleh-boleh. Mama, bisa mama pakai. Mama tinggal mana kalau kau si harus bayi mantri-mantri lampet takabero. Muasai mama tinggal, Mama. Mabok. Adde ko hasale boleh, Pak, dega. Dega ada hak nurun disuruh ko merdeka. Iya, punna bola, tebani sedangkan listrik yang mau senang. Minta mau kina, ampol listrik, senggol dong. Bagaimana, Sobat? Oh, iya, iya, iya. Berarti, Pak, menempuh, menempuh. Tapi, agak saya belum puas. Hei, pedang, hei, hei. Aku minta. Oke. Iya, sorry. Tai. Memang iko ambo nai. Iya. Itu. Wah. Aku itu ke kampung itu, biar aku masuk. Coba seka. Lalu ga? Dulu. Musuh lagi, saudaraku, saudara minta orang. Burung suara dengan. Apa yang kasih? Heh, maga. Boleh toh? Oh, tepi, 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 tepi. Mana ke waju? Bos. Bos. Tetap nang. Allah. Kau ini Allah. Bos. Allah. Hei. Iko kira wes. Pakai siapa lu tidak? Dia itu itu bicara bicara itu malah ya. Anggota kula ada malah tadi gua anggota bosna. Burung memang ku bida. Ko musuro lo ku bagi tole. Aja sih dalam maksud satu. Gara-gara apa kuro bawang? Ya, tu labo kenana, kalau kecala, bu, tolong, apa jalan, kalau memang. Jadi, bapak pesan itu labo kenana. Malah ada pesan aku. Tapi burung. Burung doang tuh. Bos bilang, kalau kamu yang kita, burung bapaknya dulu, bayar ya, jauh. Iyo. Terus ada ya, bos bilang. Apa pesannya tuh? Ada pesannya. Pesan, kamu makan. Yang gede mau pesangi. Angkalina? Kalau tidak lepas penonton, saya di. Aja mulo mencigau, mega ketawa di sepatu. Bos bilang, anu pesanna le, Pak Haji. Iya. Lo, mana? Gara-gara ke memang, anu, gara-gara ke memang. Ko musuro melli tole. Napuro beda, aja sila lakukan satu napuro patto. Engka patto na. Gara-gara patto le bawang lah. Mela. Apa lagi? Iko bilang, aku semua orang macam iko lo kamelli tole kuliwani. Aduh, iku bato. Aga urusan? Maka tu, pawilayah aku lah dong. Iya, masih mau pengelece, bang, pelece, perbatasannya. Patto. Iko nana, mewa. Iya, itu jadi mewa gitu. Daripada kamu sih. Bilang Allah dengan ada tahu kali. Cerah lo kalau kupidangi, waktu nikah. Aja dipidangi. Atau sana dulu. Magi de' ko mewa. Ya, siapkan sama lain. Maksudku yang ini madara, ini pacin madara. Lokka, Bos. Lagi, kali lagi lo nang. Bos Pira. Aga gare lo. Mala pidatoi, aga to elona. Ada pira lagi, baik. Engka di tengah, di tengah. Cuma pala lagi. Kemana lagi, kemana lagi? Doni, ini rumah sakit. Lagi dulu. Lagi. Yo, halo. Langsung. Akan ya, ada apa ya? Mau naik. Keraus ya, Culina. Ya, harus kira di keraus, Culina. Ya, pelana. Itu saya keraus ya, Culina. Ko di bus batu, bus batu salah memang ko apa? Oh. Apa ada cilik? Hei, sebenarnya le. Aku. Ada. Iku sih, kerawas ya, pun bos pirangi. Nah, sudah aku tahu dah lain. Bos pirang. Masa nak ke joko, belum keripu. Hei, malah makan kagak belum pun deh. Apa kenapa kau? Aku beli itu masa. Makan ketawa, makan surga, makan ini boleh. Beda jadi mau bos pirang. Oh, masalah kan. Iku sih. Keraus sih, ini, ini. Bos, makkeda ku bebeknya. Oh, iya, mata-mata, mata penyai, anu. Sengawa lagi to, nah, jadi aku maku. Iwa cerita. Iya memang keda. Keda itu gua keda. Iya, wakilnya. Jadi mah beli. Itu wakilnya. Ah, keda. Tak tahu, Mas, lu mau penjara. Weh, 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 weh. Tapi sopi silentung mana ulukku. Ah, pula-pula wis makkaga tu di kampungna tu. Anu, Rustam. Bebek, coba di Garuda. Berarti ini sedih dewa hari ini, Kak. Akan aku, Pak. Oh iya, Pak Rustam. Mai ku simpan diri ya. Pakkoe Pak Rustai. Koe. Kan pura memang disupilang, ina nae. Iya bosna sinna suro poli tole. Tapi itu perjanjian. Ada kajasi lalu perbatasanku. Perbatasan aku. Nah, sedangkan na tau iko ye, dua negara pallawangengngi, Malaysia, Indonesia. Dia tugas rukang, pada ikut tomi bawang. Penonton, napi patto sappa na tikeng ini gaga. Alena tommi, pai, kau urusan. Tapi ko ye pulau, iko, napi patto sapi dua mana tukang. Patto sapi. Maaf, Ira, dia belum damai. Deh, lo. Aduh. Lebih-lebih biar dulu. Salah kau tahu. Depa nana iye. Nemu tuwe, nemu topi ko aku salah nana iye de. Dia dulu cowok, ini cowok aja. Bah, apa pesan aku lagi? Lo pindah, lo pindah, Pak, ruangnya, Bos. Apa pernah bawa? Bawa, bawa. Jadi rumah bang apa dia? Alena dia cowok dicalla. Iko cowok calla ku ina na mulai, Pak. Apa pernah bawa? Tapi kalau dia cowok setengah mati. Tapi Pak Bani, sini ya, Bani, damai, damai, damai kok. Damai bawa. Bapak gue senior. Oh, Pak Rustam. Lo di ita jago. Ini ga. Oh iya, cocok, cocok, cocok. Ini ke jolo lokko mittewi. Alena jago. Lokko. Iya. Ya. Satu, dua, tiga. Tenang dulu. Tenang. Jangan pakai, jangan pancing, itu kok langsung sekali. Ku memang dulu. Tenang dulu. Ko kenna itu tellu, jadi dulu langsung lupa. Tadi ngepana. Kepana, museum kepana. Kepana, kepana. Tanya langsung kepana. Oh, kepana ya, lah, iya, kepana. Kepana. Satu, dua, tiga. Weh, ya, mana? Ya, menang toh? Menang, menang. Sekarang. Kalau ada, kalau percaya. Ada, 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 turun konten punya lo. Hah? Ada, ada, ada. Ale, ini urusan urusan lepas sedikit. Kaya waktu apa? Pakai mana ya, kue, kue, oke. Maka kue, magello ka, apa kepada damai bawang, damai. Ya, udah damai. Damai no. De, elo damai. Pekko cara lo damai. Saudara. Depa iko to matu sini calla. Eh, Pirang, erani damai ya, Ambone. Mau sedih. Itu ini ya. Elo damai. Elo damai. Eh, suruh dulu pengajari anggotana. Hah? Suruh pengajari anggota. Pengajari? Iya. Makkeda? Ya, sila lebih iyaro. Eh, iko jadi sila iyaro perbatasangnge, nasaba engkana tanranna. Eh, makkeda ulang, Doi. Iyaro lo perbatasangnge ka bolana Ramang. Iya, kira-kira Pak Rustam, Pak Rustam, Pak Rustam, Pak Rustam. Iya. Iyaro ada bolana Ramang. Awwah, ini kan ada ekonomi itu senior. Oh, nonton setia di sini, kawan-kawan. Parah. Masa depan aku. Weh, weh, senior. Ada lalu. Eh, bos, aku tahu, senior. Ada lalu sih. Damai, damai. Damai, naik. Makanya damai, no. Damai, nasi. Ibu agak pirang. Oke, damai, damai. Oke. Damai, damai, damai. Percaya mau apa tukang? Iya, iya, damai. Damai, damai. Iya, damai. Damai, damai. Mana?